Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa lagi saya Suhail Najimin, YouTube channel saya. Jangan lupa subscribe, Suhail Najimin juga. Dan salam sejahtera. Saya akan berkongsi pada hari ini, pada pagi yang mulia ini, satu tajuk yang amat menarik untuk kita semua, yaitu tajuk yang bertajuk kukuhkan institusi kekeluargaan. Utamakan kekeluargaan ini. Macam mana hendak menguatkan, tuan-tuan dan puan, kalau ahli kekeluargaan kita ini, yaitu kita cuba hari ini saya akan, apakah dia nilai ini, apa dia ada akhlak yang berada di sini, yaitu mengekalkan tradisi kekeluargaan kita. Okey, kita adalah menerima, kita adalah menghormati dan mengamalkan sesuatu yang kebiasaan, adat dan kepercayaan yang diwarisi secara turun-temurun dalam keluarga kita. Tuan-tuan puan, di hidup kita di Malaysia ini macam-macam kaum. Kalau macam saya orang Sabah kan, dusun, Kelantan, Cina, apa lagi yang ada di sini, Murut, Bajau, apa lagi, Dayang. Kalau di Sarawak tu kan ada Melayu, Melayu Sarawak lah. Kemudian ada Iban, macam-macam lah, Kenyah. Di Semenanjung ada India kan. Subhanallah, banyaklah bangsa-bangsa di Malaysia ini, subhanallah. Dan semua itu kita hidup dalam keadaan harmoni. Alhamdulillah. Syukurlah. Jadi kita lihat di sini tuan-tuan dan puan, di Malaysia ini satu keunikan yang kita jumpa. Yaitu keunikan yang kita jumpa di Malaysia adalah yang kita kena jaga. Kita kena hormati. Kita bentuk sebagaimana sebuah keluarga. Yaitu kita melihat bahwa di Malaysia ini ada sambutan Aidilfitri. Siapa yang sambut Aidilfitri ini? Orang yang beragama Islam. Dan dia sebenarnya disambut oleh panganut yang beragama Islam lah, yang beragama Islam. Kemudian disambut biasanya pada 1 Syawal setiap tahun. Itulah perayaan yang kita. Kemudian kita lihat juga tentang Tahun Baru Cina. Tahun Baru Cina ini ikut kalender Cina lah. Itu disambut oleh masyarakat Tionghoa ataupun Cina. Orang yang berbangsa Cina lah, semua orang Cina. Apa dia? Yang penting tahun satu. Tahun Baru Cina itulah kan biasanya kan. Kemudian sinonimnya dengan persembahan tarian naga dan pemberian angpau. Itulah keunikan di Malaysia ini, negara kita kan. Yang ketiga adalah perayaan di Pebali. Di Pebali kan. Di Pebali ini disambut oleh orang yang beragama Hindu. Yang beragama Hindu kan. Kemudian dikenali juga sebagai perayaan cahaya bagi meraihkan kejayaan kuasa, baik cahaya mengatasi kuasa jahat. Itulah dia. Itulah perayaan orang yang beragama Hindu lah. Di Pebali. Kemudian Christmas disambut oleh orang yang beragama Kristian. Orang Kristian disambut ini. Kemudian disambut untuk memperingati kelahiran Yesus Kristus pada 25 Desember. Itu kepercayaan orang-orang yang menganut agama Kristian ini. Itulah di Malaysia, kita kena tahu semua. Kemudian Hari Gawai misalnya. Hari Gawai ini adalah perayaan Hari Gawai yang disambut oleh suku kaum Iban, Melanau dan juga Bidayuh yang berada di negeri Sarawak. Kemudian disambut selepas tamatnya musim menuai. Biasanya ini pada 1 dan 2 hari bulan. 1 dan 2 hari bulan Jun biasanya lah. Memang pun. Dan juga seterusnya perayaan Tarau Keamatan ataupun Hari Keamatan, yaitu saya lah orang dusun kan. Orang dusun Sabah. Disambut oleh kaum dusun dan juga kadazan di Sabah, di negeri Sabah ini. Kemudian disambut sebagai tanda kesyukuran kepada semangat padi yang telah memberikan hasil padi yang banyak kepada yang pernah tanam padi lah. Biasanya pada 30 dan 31 di perayaan ini. Kemudian Hari Wesak misalnya disambut oleh penganut agama Buddha. Hari Wesak kan di perayaan memperingati kelahiran, kesedaran dan kematian Siddhartha Gautama Buddha. Gautama Buddha kan. Kemudian Taipusam adalah disambut oleh orang yang beragama Hindu lah. Itulah di Malaysia ini tanda penghormatan kepada Tuhan Murugu dan Subramaniam. Ini yang dinyatakan lah. Jadi kita kena, orang-orang ini kita kena yang di Malaysia inilah kepelbagaian di sini ni. Okey. Kemudian bagaimanakah amalan-amalan tradisi sambutan-sambutan ini diraihkan di Malaysia kita ni? Contohnya raya dan yang tadi itulah yang saya sebutkan tadi itulah raya, Tahun Baru Cina dan sebagainya. Biasanya orang buat apa? Satu, balik kampung. Balik kampung kan, balik kampung. Sudirman Haji Asad. Lagu dia.
Kemudian lagu-lagu Idul Fitri 1 Syawal. Kemudian insyaallah apa itu hari raya Idul Adha, ada korban kan. Kemudian apa lagi nih buat? Yang kedua ziarah menziarahi. Kan ziarah. Saling menziarahi. Yang ketiga adalah majlis rumah terbuka. Itu biasa dibuat insyaallah. Kenapakah? Apakah kepentingan? Jadi sebenarnya kepelbagaian ini Rasulullah Allah pun bagi tahu, yaitu aku telah menjadikan di bumi ini syu'ub ini bermacam-macam syu'ub bangsa. Untuk apa? Li ta'arafu. Perkenalan kan, itulah Allah bagi tahu dengan kita. Subhanallah, kan hebat kan pada dunia ini. Allah bagi tahu yang baik-baik saja kan. Tapi iblis datang untuk menghancurkan. Jahatnya iblis ini. Oke, kepentingan dia yang pertama adalah untuk mengekalkan tradisi kekeluargaan ini adalah mengenali akar rumbi keturunan dan sejarah keluarga. Kita kena tahu kita punya sejarah keluarga. Yang kedua ialah mengenang jasa dan sumbangan ahli keluarga. Kita kena kenang dia punya sumbangan ahli keluarga kita. Yang ketiga adalah menguatkan jati diri sesuatu bangsa. Kemudian yang ketiga, empat, menyatukan keluarga. Dan yang kelima adalah mengingatkan hubungan sesama keluarga. Oh iya, bagusnya kan. Allahu Akbar. Itulah kita hidup di Malaysia ini best. Dan yang seterusnya adalah apakah kesan sebenarnya kita abaikan tradisi kekeluargaan ini? Ada kesan buruk dia. Yang pertamanya ialah jati diri negara kita ini kan terjejas. Kita ini jati diri yang berbilang kaum, kan macam-macam perayaan dan sebagainya terjejas. Nauzubillah lah kan. Yang kedua, penularan budaya-budaya yang tidak sehat, budaya-budaya kuning ini. Tidak bagus. Aduh. Kemudian yang ketiga adalah keharmonian keluarga, sesama keluarga akan terjejas. Alhamdulillah lah. Kemudian budaya tradisional kita ini akan pupus. Kalau boleh li ta'aruf, kata Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an. Subhanallah. Dan Nabi Muhammad SAW pun mempunyai istri istri Rasulullah dalam berbagai bangsa. Kan? Contohnya kalau Khadijah kan Arab, Al-Arabi. Kalau macam Aisyah pun Arab. Kemudian ada Rasulullah SAW, ya, ada istri Rasulullah di kalangan orang-orang yang beragama beragama Yahudi. Ada, ya Allah, tapi yang Islam lah. Kemudian para sahabat bila berkembangnya Islam, tentara perempuan, Allahu Akbar. Para sahabat berkahwin dengan bangsa-bangsa lain. Kemudian berkembangnya ini ta'aruf ini. Subhanallah. Kita lihat juga sejarah kedatangan Islam ke China. China dipimpin oleh pemerintah Islam. Kemudian pergi ke Mekah, pergi ke Melaka kan. Kemudian di Melaka pun perkawinan berlaku. Itulah kehebatan-kehebatannya. Kemudian Cina dengan yang keturunan para Meswara ini yang berada di negara-negara dulu kan sejarah mengatakan bahwa kita kena berta'aruf. Itulah kata Allah Subhanahu wa taala, li ta'arufu. Ini aku telah menciptakan manusia ini bersuku-suku untuk berta'aruf, saling berkenalan dan saling buat baiklah insyaallah kan. Jadi saya rasa itu saja untuk perkongsian tentang hubungan kekeluargaan ini. Kita akan jaga hubungan kekeluargaan kita dalam rumpun Malaysia ini, insyaallah kita akan berjaya. Jadi saya rasa itu saja untuk hari ini. Jangan lupa subscribe YouTube channel saya Suhail Najmin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Stay tune. Terima kasih.